tha sibh? 'S e Catrìona a th' ann, Thomas Nicholson, agus tha mi an dòchas gu bheil sibh dìreach suanach. A-nis, tha mi a' dol a theagasg òran dhuibh. Seo agaibh an t-òran. 'S e Uiseag Bheag Dhearg an t-ainm a th' air. Is tha mi an eun bheag, tweet, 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 tweet. Agus tha an eun uabhasach sgìth. Agus tha an eun a' feuchainn ri cadal air muin dris. Ach, ò, ò, tha e ro bhioran an dris dol, au, au, au. 'S chan eil an eun bheag a' cadal ann. 'S tha e a' fàs uabhasach sgìth. So, an uair sin tha e a' falbh agus tha an eun bheag seo, eun bheag seo, a' dol a chadal air a' mhuir, 's tha e a' dol, ach chan eil an eun bheag seo a' cadal nas motha, so tha e a' dol, so a' dol, agus an uair sin, tha e a' cadal eadar dà dhuilleag, aon duilleag, dà dhuilleag, 's tha e a' dol. 'S a' cadal. 'S tha an eun bheag seo a' cadal. 'S a-nis, is tha an t-òran a' dol mar seo. Uiseag bheag dhearg na mòine duibh, na mòine duibh, na mòine duibh. Uiseag bheag dhearg na mòine duibh, càit do chaidil thu a-raoir san oidhche? 'S an uiseag bheag a' dol, chaidil, chaidil mi a-raoir air bàrr an dris, air bàrr an dris, air bàrr an dris. Chaidil mi a-raoir air bàrr an dris, ach ò, bha mo chadal cho sgìth. An uair sin, chaidil mi a-raoir air bàrr nan tonn, air bàrr nan tonn, air bàrr nan tonn. Chaidil mi a-raoir air bàrr nan tonn, ach ò, bha mo chadal cho sgìth. Uiseag bheag dhearg nan sgèithean òir, nan sgèithean òir, nan sgèithean òir. Uiseag bheag dhearg nan sgèithean òir, càit do chaidil thu a-raoir san oidhche? So sin an uiseag bheag ag ràdh, chaidil mi a-raoir eadar dà dhuilleag, eadar dà dhuilleag, eadar dà dhuilleag. Chaidil mi a-raoir eadar dà dhuilleag, agus ò, bha mo chadal cho sgìth. Ò, sibh. Mar sin, thig sinn thairis air na faclan. Uiseag bheag dhearg. Uiseag bheag dhearg. Na mòine duibh. Na mòine duibh. Na mòine duibh. Uiseag bheag dhearg. Na mòine duibh. Càit do chaidil thu a-raoir san oidhche? Càit do chaidil thu a-raoir san oidhche? Uiseag bheag dhearg, na mòine duibh, na mòine duibh, na mòine duibh. Uiseag bheag dhearg, na mòine duibh, càit an do chaidil thu a-raoir san oidhche? Sin a' chiad rann. Uiseag bheag dhearg, na mòine duibh, na mòine duibh, na mòine duibh. Uiseag bheag dhearg, na mòine duibh, càit do chaidil thu a-raoir san oidhche? Agus tha oidhche a' ciallachadh oidhche, nuair a tha thu a' dol a leabaidh. 'S e an oidhche a th' ann. Nuair a tha e dorcha, dorcha a-muigh. Nis, dè an ath rud? 'S a-nis tha mi a' dol, chaidil mi a-raoir air bhàrr nan dris, air bhàrr nan dris, ow, air bhàrr nan dris, ò, chaidil mi a-raoir air bhàrr nan dris, ow, ach ò, bha mo chadal cho sgìth, is nuair a tha sibhse sgìth, bidh sibh a' dol, ò, cho sgìth. An uair sin, tha ise a' dol chun a' mhuir. 'S a-nis tha e a' dol, chaidil mi a-raoir air bàrr nan tonn. Ò, air bàrr nan tonn. Air bàrr nan tonn. Chaidil mi a-raoir air bàrr nan tonn. Mar seo, aig mullach an tonn. Mar seo. Ach ò, bha mo chadal cho sgìth, bha cho sgìth. 'S dòcha gu bheil Miss Nicholson sgìth cuideachd. Oh. Ok, agus an uair sin, chaidil mi a-raoir, ò, an uiseag, agus tha uiseag agus tha sgèithean, sgèithean mòra, mòra air mar seo. Sgèithean mòra agus tha na sgèithean aige òr mar, dè mu rud sam bith òr agam. Rudeigin òr, chan eil an-dràsta. Ò, mar seo. Tha na sgèithean aige òr. Chan e òr fìor a tha seo, ach tha iad òr mar seo. Sìos mar sin. Sìos òr mar sin. Tha na sgèithean aige òr, òr. Agus tha na sgèithean òr, so uiseag bheag dhearg, nan sgèithean òr, nan sgèithean òr, nan sgèithean òr, uiseag bheag dhearg, nan sgèithean òr, càit an do chaidil thu a-raoir san oidhche? San oidhche. So a-nis, an uiseag bheag a' cadal eadar dà dhuilleag. So, uiseag bheag dhearg, chaidil mi, so, càit an do chaidil thu a-raoir san oidhche? Is tha an uiseag a' cadal eadar dà dhuilleag, agus tha e a' dol, chaidil mi a-raoir eadar dà dhuilleag, eadar dà dhuilleag, eadar dà dhuilleag. Chaidil mi a-raoir eadar dà dhuilleag, is ò, bha mo chadal cho sèimh. Dèan sin, chaidil mi a-raoir eadar dà dhuilleag, eadar dà dhuilleag, eadar dà dhuilleag. Chaidil mi a-raoir eadar dà dhuilleag, is ò, bha mo chadal cho sèimh. Ah, deiseil airson an latha. Tha mi an dòchas gum bi deagh latha agaibh agus tìoraidh an-dràsta.